lõpuks ometi keegi kuulab mind. Lõpuks. Aitäh sulle. Aga ma tegelikult ei taha sind üldse tüütada. Tahan sulle vaid oma murest rääkida. Minu koht ei ole siin, ma kuulun kosmosesse. Ma tahan saada astronautiks. Jaa. Aga kuna ma ei teanud, kas Pluto on planeet või mitte, siis must kosmonauti ei saanud. Ja ma ei näe elul muud mõtet, kui töötada LHD-s. Loomulikult ei ole Pluto planeet. Tõesti, jah? Ta on ju koer!